İşte ahtapotlar hakkında bilmediğiniz 5 harika gerçek. İlk olarak, ahtapotların tam 3 kalbi var. 2 kalp solungaçlara kan pompalar, üçüncüsü ise vücudun geri kalanına bakar. Ama yüzerken üçüncü kalp duruyor. Mürekkepleri sadece bir duman perdesi değil. Avcıları kör ediyor ve koku alma duyularını karıştırıyor. Beyinleri sadece kafalarında değil. Kollarında sinir ağları var. Yani kolları bağımsız hareket edebiliyor. Süper zekiler. Kavanoz açabilir, labirent çözebilir ve alet kullanabilirler. Tehdit altında hissettiklerinde çevreleriyle uyum sağlamak için renk ve doku değiştirebilirler. Eğer bu gerçekleri ilginç bulduysanız, daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.